Naapgad ata. Paano mo naman nasabing maapgad 'to? Eh, hindi mo pa nga natitikman. Tikman mo muna. Alam ko na. Natatakot ka sa asawa mo, no? Pag nalaman niya na, alam mo na, may mangyari sa atin. Eh, sige na kasi. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Si Baak 'to, ah. Mapuntahan nga. Baak! Oh, Bakit parang malungkot ka? Gusto mo bang sumaya? Oo. Wen, ah. Gusto niya. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Watch me. Ako si Buba mula sa aking tsuba. Di lang pangpamilya, pang-sports pa. Buba, Buba, simpleng dalaga. Pag nag-sport. Wow. Ang pogi naman itong lalaking 'to. Ang dami niyang pagtutulugan dito pa. Yummy. Ay, kilala ko 'to, ah. Si Andres 'to. Tama-tama. Sobrang yummy mo. Wala ka nang kawala sa akin. Ang laki ng patong. Masel-maselan. Hoy! Tarantado ka! Ba't anong ginagawa mo dito? Pinagsasamantalan mo ko, no? Wait lang, masustansya. Agbagtit kan san? Pag, wait lang, kuya, mini-memorize ko kasi. Eh, agbagtit kan san? Hindi. Wait, eto yung dugtong, tingnan mo. Buba, buba, simpleng dalaga. Pag nagmamahal, masustansya. Yan! Ah, ganda, di ba? Practice ko ng 10 years yan. Wala naman akong ginagawa sa'yo, Andres. Binabantayan lang kita, eh. Hindi ka ba naakit sa aking damit? Halika na. Total, wala namang tao. Pagkakataon na natin 'to. Lubos-lubosin na natin. Hoy! Matino pa ako, no? Hindi kita papatulan. Pero kung suntukan, papatulan kita. Kaya tumigil ka diyan. Ha? Ito naman si Andres. Bakit ganyan ka ba? Ang sungit-sungit mo. Palay na nga lang lumalapit sa'yo. Ayaw mo pang tukain. Masustansya? Yes! Kasano bagam nga masustansya? Siyempre, masustansya, healthy pag nagmamahal. Ako na ang mahalin mo para healthy ang buhay mo. Kita man ta pusig mo na eh. Ano ba? Kaliligo ko lang eh. Kasano nga masustansya ata, ta pusig mo, nakangirngirngir. Hindi, may farm kasi kami, kaya ganito. Marami kaming farm. O, pag ako na asawa mo, madami ka ding farm. Marami kaming kalabasa, mani, ano pa man meron, patola, madami kaming gulay, o. Di healthy ang life mo pag ako, kasi ako si Buba, Buba, simpleng dalaga. Parang hindi ka naman natuwa. Ayaw kitang tukain. Sapakin. Pwede pa. Kaya tumigil ka diyan. Umuwi ka na nga. Istorbo ka sa pagtulog ko. Alam mo, Andres, yan ang gustong-gusto ko. Yung sapakan. Para may thrill. Ano, fight na? May pera ko dito. Gusto mo 10,000? 20 mil? 30 mil? 40 mil? O 50 mil malapit sa katotohanan? Ano? Game? Gina, atat na atat na ako eh. Paano naman ako matutuwa? Kahit na ba maluang yung farm nyo, no tinikkam mi ta pusig mo, di mo lang. Naapgad ata. Paano mo naman nasabing maapgad 'to? Eh, hindi mo pa nga natitikman. Tikman mo muna. Ba't ko pa titikman? Di angot mo pay lang, di alanganin eh. Naampep, di naapgad aday. Grabe ka naman. Araw-araw kong hinuhugasan 'to, no? Uray anay bagbagam, napigsa ti pinagangot ko. Sana nga kasta-kasta. Ano ka, aso? Malayo pa lang, alam mo na yung amoy ko? Yun. Ammom ta nga langlangam. Kasla ka la bakit nga nabanglis. Kahit pa 100,000, kahit pa 1 milyon ang ibigay mo sa akin, hindi kita papatulan. Okay, sabam, nagangrag ta rupam. Grabe ka naman, Andres. 1 milyon na nga, ayaw mo pa. Napaka-choosy mo. Akala mo naman malaki. Diyos naman yan. Buisit ti nga lalakin. Isu madi ka makas-asawa ket nakar-arte ka. Awan ti bibiangmon, ammom no apay kastoyak. Madi ket dumteng ti panagbiagko nga dumteng a di kalbariok nga pagsisiak agingga nasibibiagak. Di la lalo ka agsisi, madim naramanan a ti luto ni Apo Dios. Mukis ti sabam, Panyang, madim man nga dimdemonyo ti panunotko. Masdawanak gamin ita panagbiagmo, nagboring. Masdaawanka panagbiagko. Mo papakialam pa panagbiagmo, ah. Mas masdaawanak pa ita panagbiagmo. Kitam man ti itsuram ni. Kasla ka lang ni kua. Ano di? Ano di, bakit idiay nga nilipatan ti tallo nga lalaki? Maka-Diyos ka naman. Hoy, bakit? Nakita mo na ba? O kapag nakita mo to, sigurado tatakbo ka. Ba't ko naman tatakbuhan, Andres? Yun nga yung gusto ko eh. Yung malaki. Para ma... Sige na, Andres. Please, parang awa mo na. Tikang na tikang na ako. Pagbigyan mo na ako. Minsan lang naman eh. Saka 1 milyon na yung bibigay ko sa'yo. Ayaw mo pa. Wala akong pakialam kahit tikang na tikang ka dyan. Kahit manikas ka dyan, wala akong pakialam. Kaya umuwi ka na. Buisit tong taong to. Istorbo ka sa pagtulog ko. Ang hirap mo talagang kausap, Andres. Kung ayaw mo, si Baak na lang. Tawagin mo siya. Para siya na lang. Ano, game na? Grabe ka metten. Nagmaganda ti outfit ko ni, oh. Pink, blue, pink, pati kuko, pink. Tunayen. Maka-pink ka met, kitam man ta kukom ni. Pink nga payso, nakangisngisit met. Baka pati mamagbagay, lumitlitem. Nagkaro ka metten. Madim pay nga nakitkita. Ania ngarud kayatmo, siripangka. Tsaka madi ket ti kasta, dakkel masangsanguananna. Kasla kua, maka, ano? Malmisak, kita. Kapal din talaga ng mukha mo, no? Si Baak pa talaga yayain mo. Eh, mas lalo na yun. Takot sa bakla yun eh. Baka masuntok ka pa niya. Bakit ba ganyan kayong mga lalaki? Kayo na nga lang binibigyan ng pera. Napakadali lang naman ng gagawin ninyo. Tapos ayaw nyo pa. Ay nako, Andreas. Huwag kang magsayang sa akin. Dahil kahit anong gawin mo, hindi kita papatulan. Ano, naintindihan mo, ha? Madi met a. Medium lang ti size na atoy. Madi ka malmes toy. Ababaw ngarud a. Nalaka nga batuken. Bakit? Gusto mong subukan? Batukem man. Ania ti batukak ita? Ket awan met ti maaptotak na eh. Tabyogengkanto pay. Nagarte ka la ketdi nga lalakin aya? Mangbatok la ngarud ti aramidemon, dim pay kayat? Ang nga saom. Apay, awan papanam? Ket adda koma. Ket sika met ti nakitak ketdi tuyak pay lang. Ay, alam ko na, Andres. Alam ko na. Natatakot ka sa asawa mo, no? Pag nalaman niya na, alam mo na, may mangyari sa atin. Eh, sige na kasi. Bilisan mo. Mamaya may tao na. Ba't pa kasi ayaw mo akong pagbigyan? Isang beses lang naman eh. Pag may nangyari na sa atin na isang beses, okay na ako. Tatantanan na kita. Sige na. Ay, naku naman, Andreas. Ba't ba kasi akong trip mo? Eh, ang dami-daming tambay dito. Pumunta ka dyan, oh, maglakad-lakad ka. Marami kang makakasalubong na lalaki. Huwag ako. Alam mo naman, Andres, na ikaw lang yung type ko, eh. Ayaw ko sa mga tambay dyan. Ang andod nila. Angrag na nga ako, tapos andod pa yung, ano, alam mo na. Ayoko. Ikaw yung gusto ko. Okay, sabam ketdi. Nakaarte ka. Kung sika met lang kanina, nakanandod, kinaangrag ta itsuraem. Uray siak, naandodak met lang. Sa madina nga ramramananen. Iba kasi yung andod mo. Mabango para sa akin. Apay nga pagpalpalitam ti sarilim kaniak. Madika nga type ko lagarudan, adda asawakon. Narigat ti maduktalan. Ammom? Kisa ba na to, paulit-ulit ka, makapa-high blood ka. Yan lang ba yung pinoproblema mo, Andres? Eh di huwag tayong magpapahuli para hindi ka mapagalitan ng asawa mo. Kahit anong sabihin mo, Di ako papatol sa'yo. Kaya please lang, umuwi ka na. Baka kung ano pa yung magawa ko sa'yo, baka matira pa kita. Yan ang gusto ko sa'yo marinig, Andres. Yung tira, yung tirahin mo ako. I love it. Sige na, Andres. Ngayon na. Oh, di mo ba nakikita? Oh, may posting ko, kahit ganyan lang. Oh, di ba? Oh, hindi ka pa naakit sa aking katawan. Napakalambot, oh. Oh, di ba? Sa akin mo lang makikita ang ganitong galawan. I love it. Ano, naakit ka na ba, Andres? Oh, yes.